сонышқа қараған жоқ, милициялар да қараған жоқ, военныйда жоқ ешқандай. Военныйдың балдары, милициялар, мен өзім көзімен көрдім, машиналармен мініп қашып бара жатқан. Бізге тұрсаған жоқ, біз алдына жүгіріп шығып тоқтаңдаршы көмектесіңдер дегенде ешқайсысы көмектеспей қашып кеткен. Енді кел өкінеді, біз көмектестік, жұртты үйттік бүйтіп қалып кеткен ит пен мысықты шығарған шығар ол жақтан. Қанша адам қайтыс болды деп ойлайсыздар? Айтпай ма? Сіз айтамайсыз ба? Жарылқа адамдар көп қайтыс болған, шел дейді одан да көп. Мыңнан астам адам қайтыс болған, оның бәрі өтірік, үш адам қайтыс болған. Үш адам мен 700 адам өтірік екен. 700 е? Мыңға жуық дейсіз ғой. Енді біздің өкіметтің әдеті ғой, бұрыннан келе жатқан жасырып жауып сөйтіп. Әйтеміз солай жолар кейбір уақытында. Үкімет ақша қаражатты береді. Көмектеседі. Алаңдамаңыз. Бәрі жақсы болады. Ребят, здравствуйте. А вы с какой организации? Не, я сам. Просто добровольно? Да, да. Спасибо вам большое. Вот какие у нас хорошие люди. Осы Кимген тобысы бойынша, любой жерінде қонам, бағаны кеңгеміз сен. Біз ұстан көшесін дуабын. Бармаймыз. Ойқа біз ұстықа елін қоған адам, ойқа қатып ойып қоламыз. Бармаймыз. Осы любой жерінден бесін. Арыстың жігіттері ешкімге тиіспейді және бейбіт шеру. Бүгін Шымкент халқы арыс халқымен бірге екенін көрсетіп, Шымкенттік белсенділерді өзіміз шығып жатырмыз. Мына халық ешқандай тәртіп бұзып жатқан жоқ. Айтсын ұсташ. Бәрі заң шеңберінде жаңағыдай. Көлік қозғалысына, тағы басқа магазиндерге, нысандарға ешқандай зақым келіп жатқан жоқ. Бәрі көшемен мирный, бейбіт түрде митинг өтіп жатыр. Бұл Шымкент халқы. Жан кетті, ұшын бәрі.
ішінде еш нәрсе жоқ. Ешқандай жұмыс жасалынбаған, тек көшелерде жинап тастаған жаңағы құлаған қару, жаңағы снарядтарды. Ал бірақ көшеде, далада әлі тұр. Оның сыртында анау складта қай жерден жарылыс басталды. Сол жерде әлі де не түтін шығып тұр, әлі бітпеген жаңағы өрттері қай болса да бір секундты қайтадан тағы қайталануы мүмкін. Оған ол складтарға шамасы мынау қарулы күштер, ЧС-тің азаматтары, мына төтенше жағдайдың азаматтары өздері бара алмай жүр, бата алмай жүр.